popeo sam se na planinu u centru grada kojim živim. To tude. Ovo je centar gradića kojim ja živim. Tempe zove se u Arizoni. Vidite koliko je to ravnica. Vam su drugi gradovi. Morio sam se. Sad je autoput. Ovdje. Blizu. Kad avioni slijeću dole na aerodrom. Mogu se vidjeti blizu. Sad ima tam jedan nadaleko. Ja će ovdje jedan proći. Da vidim. Nema kondicije. Ajde. Nije mir. Odustali, ne mogu više. A došli do vrha. Nema nijednog sad aviona. Ovdje je stadion. Za ragbi. Park. Centar. Evo naša džamija. Muslimanska, nije naša. Muslimanska. Arapska, muslimanska. Evo je ovdje. Ovo je neka kuća piramida, a naopako. Nema nijednog sad avione da prođe, da izbliže. To je to. Ništa ovo nije bilo iz grada. 99. 2000. kad sam te došao. Sve se izgradilo. Ovo je dole Phoenix. Centar Phoenix. To je to. Gore ja negdje živim. Ups. Ružan teren. Stojati.